tous les chiffres du 747 sont démesurés. Démesurés par rapport au commun des mortels, par rapport à ça et à ce qu'on connaît. La masse max au décollage du 747, c'est 396 tonnes. La masse à vide, ça dépend des modèles. Mais bon, déjà, par exemple, pour aller jusqu'à Singapour, en règle générale, on décolle avec 160 tonnes de carburant. Donc forcément, sur des grands vols, ta payload est pas mal handicapé par le carburant en lui-même. Oui, car c'est un avion qui consomme légèrement du fuel.